Vengê zonê ma. Gel xoceyan, şarê ma, xoceyên ercîyayê, şima pêro pîya xêr ameyê, sere û çimanê ser ameyê. Ten qise keme, qisûrê qeyd mekêne, heyecanê mi zaf o. Ez hes ken vajo ke na şewa ke ma na ro, seba şewêko dinya de bimbarek bena, 2000 nat de 25 serr o pêro dinya de bimbarek bena. No semed ra ma zî waştê emser welatê xwu, erzo cenet, herdo cenet, Dêsim de bimbarek bikir, şên bikir. Na rozê sima şên bo, bimbarek bo. Zazayê xoserî, bağımsız Zazalar. Ma çer mang nêbo, pêro coğrafya ma şarê Zaza, şarê ma de kar û girênê, xebat kenê. Karê mo verîn ma Diyarbekir de emser, serra par, ma Gaxan bimbarek kerdo. Şima rind zanenê, Gaxan kulturê ma Zazan de sernewî ya. Ez xo qis bo, ez şarê Depî yo, Depî, zonê ma von Depî, tirkî vonê Karakoça, ez uza amo dinya. Hetane nêşîbo Almanya, ma tim bo her ser serra newî Gaxan bimbarek kerdêne, kîyan gêrenê. No demo wexto peyîn de ma coğrafya Zazan gêrenê, Zazayê ma yê veroz, Zazayê mîyonîn, yanî güney ve merkez. Ê Gaxan bimbarek nêkerdêne ma dî. Tey dewam de bimbarek kerdêne, şên kerdêne, bazaranê girdan de, şareberanê girdan de bimbarek nêkerdêne. No semed ra ma va, ma emser, serra par, yanî Gaxanê serra par ma Diyarbekirî de bimbarek bikirim. Mantiqê ma, aqlê ma de çi bo? Şarê Zazayan tepîya agêro ser kulturê xo, zonê xo, urf û adetê xo, zagonê xo serê, qaytê zagonê xo bibo. No semed ra ma bimbarek kerdo uca de, 55 rojê ma za gurîyê. Ez vajî rehet, belkî ma 50 hezar însan destê ênî tepiştî, pîya qise kerdê, ser Gaxan de ma xeylek gurîyayê. Eya pê ma va, emser ma Dêrsim, welato şîrin, welato cenet, heqetêne zaf do. Ma roza zonê dinya, ya zî ke gerdûn, şên bik, bimbarek bike. Çi semed, di qisa ra vazî, çi semed ma vazîme ke Diyarbekir, Gaxan, çi semed ma vazî ke seba çi Dêrsim, welatê ma de zonê maya û pî, zonê dinya ma şên bikirme. Diyarbekir şima zanê jo pera na dewletê quwet a, xurt a, zixm a. Pero bînî zî hereketê kurdan uca de ey zî zixm ê. Zazayê werte de mendê. Werte de mendê, tey Zazayê destirmayê partîyanê ma vaj Tirkîya kenê, tey zî destirmayê partîyanê kurdan kenê. Ma waştî ki zonê xo, ma miletê xo ser, zonê xo ser, ma nî destirmayê bişiknê. Rast nîyo, rind nîyo. Ey ki ma lehçe vînenê, zonê ma helnao. Ey ki ma înkar kenê zî, ma torê welatê ma helnao. Ma va ma nî ra vazî rê vindim, vindim. No semed ra. Şima vînenê heyecanê mi zaf pîl o, gird o. Heqetên zî ma rast vazîme. Sey usulê îmece, şewê Gaxanê ma vazî ki Diyarbekir de zî ma na ro, îtya zî aw qeyde. Yanî ewro îtya de eger ki ma na salon perr nîyê, salon zaf gird nîya. Sebebê xo ma vaj kî en verî ew yewîn, aw ku ma Zazayê pîya nigurînê. Êgî ma 40 serr o, 45 serr ê, 30 serr o vêşî ma vaj zafê nî serran de karê Zazayan ser gurînê, zonê xo ser kar kenî, gurînê. Ma eger bîyê 20 ise ma tepîya agêrenî 10 kesî monenê. Eger ma 10 kesî, ma tepîya monenî di kesî werte de. Yanî ma pîya değiş û guretişê xo de rind nîyê. Ma de her kes serkar o. Ma de egoîzmê zaf vêşî ver şîyo. Ma de, ma vajî kî pîya değiş û guretişê şarê ma û rojnameranê ma, heqeten ez kî rojnamerê ma xo zaf cor şarê xo vînenê. Şar ra qise nêkenê, no semed ra zî ma tepîya monenê. Her kes eger xo ser împarator bo, împaratorî nêmaneno werte de. Ez qisê xo nêwazena zaf dûr, zaf derg vazime, şima olwazê ke xocayê tîya de, kana program de ca gureto, pêro zî yo bi yo ercîyayê. Her yo ma vazî kî her zoyê şima 20 serr o, 40 serr o, 50 serr o karê zonê ma de gurîyenê. Senetkarê ma zî o qede. Demek kî ma gurîyenê, jo kêmanîyê ma pêro pîya esta. Ma gereko lemê xo sêtê xo ra dest pê bikirime. Ma gereko vazime kay ez ju a, nêbena dide, nêbena hîrê, çer, ponc, şeş, hewt, heşt. Ma qey vêşî zêde nêbenê, ma gereka her kes xo perse. No semed ra ez qisê xo derg nêken, 25 serr o, ena roz bimbarek bena. Şima zanê ke zonê Zazakî, zonê ma zî UNESCO xo tespît kerdo, vono se, von enê qeyde şoro se, 50 serr cuwa pê zonê Zazakî nêmoneno. Helîyeno şero. No semed ra kî ez vono ke ra gerek her kes, her mordem ma, her cênî û çêne ma zonê xo serê jobinê kar bikiro, kar bikiro, pîya kar bikiro, têna nê. Ez qisê xo derg nêken, ser namê albazonê xo, şarê Dêrsim tîya de ma vaj kî Alî Haydar Çatakçı, şarê ma Bîngöl, Çewlîg, yanî Yilmaz Kanat Xoca û albazonê ma yê bînon pîya silam germ şima rê vono. Xocayê ma yê zaf ercîyayî dûr ra, nat wet ra ênê pîron, yo bi yo mesajê ci estê, ez nêwazena pîron mesaj biwon, nêşkena biwonê zî. Alî Haydar Çatakçı, ma vaj Yilmaz Kanat Çewlîg ra, Alî Haydar Çatakçı tîya ra, Abdullah Güven şarê Çewlîg o, Fahri Ergun, şima zanê şaîrê ma yê Sûrek o, Fahri Pamukçu Diyarbekir Çermug ra, İlhami Çarıtekin Çewlîg Bîngöl ra, Xidir Eren Zaza Der Îstanbul şarê Wacix o. Înî embazan, înî xocanê ma yo bi yo mesajê eynî estê, tira nameyê wanena. Mesut Asmîn Keskin Almanya ra. Înî yo bi yo çimanê ma ser. Ramazan Yıldız Almanya ra, Diyarbekirij o. Pîr û pîya selamê eynî estê. Ez şima ra no deqa, heyecan zaf o. Şima ra yo bi yo zaf selam kena. Înşallah ez vono ke şima jobinê qiseyê mi fam kerdê. Mi Zazayê zonê ma yê mîyonî wertî qise kerd. Şima pêr wes û war bê, xeyr amê. Sar û çimonî ser amê. Programê ma na ra tepîya him edebîyatçîyê ma Zazo, him iz ser tarîxê Zazon de zaf ardoxî kena. Husên Xoca kitab zî nuşto na derheq de. Ew programê ma dewam bikira. Ez heq dona Husên Duman Xoca, xeyr amê.